হয় সুখের জীবন, দৃষ্ট ফল ইহলোকে প্রশংসা অর্জন। অদৃষ্ট অপর ফল দিব্যধামে বাস, ভঙ্গুর দেহের যবে ঘটিবে বিনাশ। Bhogoban Buddho hoye sotto hodai, tumiyo jara eccho, bana ejon, dekke no dekke, hai duro, jormiyo jormibak, poramporano sugo mongole punnotiyo sibitiyo, sokol prokar rog byadhi, apod bipod, ontorai upodrob adi jok. Ecche October major 11 tarik, 2025 ingreji, 1432 Bangla, 2569 Buddho bojor. Saradananda Bono Bihar, Hazaribagh, 14tomo Mohapholodayok Subho Kothin Subho Danot, ibettun dhuri edokkon porjonto dhuri nanabidho kusol kormo sompadon guri dhormo hoda sunilong. Ikke mo pala elo dhormo hoda hobar. Toi tomar pai ekkan dhormo desona hobar agedi bondona gorongor Trilokor srestho mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhore, se pore bondona gorong porinirbapito porom pujjo Arahat Sarbobuddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit age bhikkhu songho bhikkhu, amar porom sroddheyo Buddho Sri Mahathero, tare juju gojino, ar mone bidi age amar porom sroddheyo Nitibhutto Mahathero, ade tare juju gojino. Ar sobcheye amar priyo dige hoda hoi Raja Babu dagi ebong Muni Suborno Babu dagi soho icche jara eccho, durottun eccho, tomar proti bekkuno proti ashirbad prodan gurinei mor dhormo alochona shuru gotte jangor. Ikko sutro, Sispagon name ikko sutro, Samyutta Nikaya. Bhogoban Buddho hotte, jekke se Sispagon name bonot obosthan gore bhikkhu songho loi. Te siyot do bohut pada juri pocche. Gaj bonot osongkho pada juri pore. Te se juri pocche padattun Buddho hiju ur gurinei adot tulle. Te bhikkhugunore hotte, he bhikkhu lok, ei mo ado mulot pada ani de, nahi sorano sitano pada ani de? Buddho proshno. Buddho proshnor uttore bhikkhu songho hotte, Bhogoban, sorano sitano padar tulonai to ado pada ani hubi nogodi, hubi hom. Te Buddho hotte, he bhikkhugon, ei je sorano sitano pada ani jenitte osongkho oporimito, mui senikke hottoman obhigyato, mui janong, hobor pang. Hintu prokash gocchonge matro hater muto pada soman. Buddho hi poriman jane, se bonanot tumi so osongkho pada. Se pada ani dokke hotte mui hobor pang, obhigyato. Hintu matro mui hater muto jedokkani pada age, se poriman mui tomare prokash gocchong. Proshno gorle kini, hitte hini prokash no gorle? Hitte hini prokash gocche aro? O, Buddho hotte, jini mui prokash no gorong, sini mongoljonok noi. Jini mui prokash no gorong, siyan tomar mongoljonok noi. Brahmacharyotte sini hono upokar noi. Sini niribedor mokke no jai, biragor mokke no jai, uposomor mokke no jai, obhigger mokke no jai, sombodhir mokke no jai, nirbanor mokke no jai. Sitte hotte mui sini prokash no gorong. To jini prokash gocchong mui sini mongoljonok, brahmacharyotte upokari, sombodhi mokke no jai, obhigger mokke no jai, nirbanor mokke no jai, nirodhor mokke no jai, uposomor mokke no jai, ei sitte mui sini prokash gocchong. Tole sini hi? Omulyo upasika bo prarthona siyan hoye. Chari arjo sotto desona sunibatte, tarpor upasika. Jini desona gocchong hotte Buddho, dukkho arjo sotto desona gocchong hon. Dukkor utpotti huttun oi sen desona gocchong. Dukko nirod desona gocchong. Dukko nirodor upai ami desona gocchong. Iyeni hotte hubi mongoljonok. Jotodin porjonto ei choturarjo sottobo dorson guri no paribo, totodin porjonto bhobo songsarot guribo. He bhikkhugon, sitto dukko sotto gyato obatte chesta goro. Somudoy sotto thik guribar chesta goro. Nirod sottobo protyokho guribatte chesta goro. Margo sotto nitto bhabona goro. Ei sari arjo sottobo dorson guri no pari bidai ecche amar ei porjonto jonmo ot muri, jonmo ot muri. Mui idu ikko sutro bar bar gobesona guri agong. Ekku guri mui se sutrobo. Mane amogobar ami je songsaror bhromonot lammei, hokke lammei. Mane se jinissan se sutrobor upoma holle gobir sinte guriba. Se sutrobo nangan hi? Prithibi name ekko sutro. Se prithibi sutrobot Buddho upoma dette. He bhikkhugon, ei je moha prithibi tumi hobor po, ei prithibiyan, tar gobirota hoto? Tar gobirota olode 2,40,000 jojon. 1,20,000 jojon olode pangsu prithibi, aro 1,20,000 olode sila prithibi, Buddhor mote. 2,40,000 jojon ei moha prithibi olode gobirota. Ikke raja babu dai dojjo, 1 jojon soman jodi hodok hole, ikke do nana jone nana babotte jojon no ami hoi. Asole 1 jojon soman hodok. 1 kros Banglai. 1 kros soman 2 maile kichu odik samanyo rasta oi. Tole 4 krose 1 jojon. Se ijebe 8 mil toledi 1 jojon ijeb guri no paribo. Tole 2,40,000 jojon gobirota ei moha prithibiyan. Tumi so, denediyo kul nei, sele, bangediyo kul nei, mujungediyo thum nei, picchediyo thum nei. Tar poridi huddur aro, tar dorgho huddur, bek huddur aro. Tole se moha prithibianottun ikko manuj judi bile boroi biji pa gurinei, boroi biji do hobor. Dangor ole boroi biji on, dangor on, sigon ole boroi sigon on. Boroi biji pa pa guri judi bile hele de. Ibe ba, ibe aji, ba bappu. Ibe baba, ibe ba bappu. Ei bhikkhugon, ojere hotte moha prithibi madi tumo. Tobu hotte babor songkha, attir songkha, thum no oba, thum no oba. Tumi so moha prithibi, se moha prithibianottun boroi biji pa pa guri judi ami baba aju, baba aju guri thoi. Jadi madi hotte prithibi madiyan thum oi jebo. Tobu hotte tor babor songkha no purebo. Tobu hotte tor attir songkha no purebo. Tar karon songsar hotte adi obidito. Songsaror adi obidito. Buddho iyotte jannong te noi, te iyotte songsaror adi obidito. Hokkettun duri je manjor jormo, mittu, jormo, mittu ede siyen obidito. Hiya? Tar karon olode obidya niborone dakki, trishnar songjonone banni. Ei je obidya niborone dakki uri age, sottoan dege no de, obidya hi no de, sari ajjo sottoan no dega jai. Obidya hi no dega jai, onitto dukko onatta no dega jai. Obidya hi no dega jai, pap punyo, kusol okusol, ini no dega jai. Obidya niboron dagi age tomare amare. Te ekko manje obidya loi dakki, trishna loi banni. Se manuccho songsar bhromon gorer, songsoron gorer, jormo or morer, jormo or morer. Edokkun hotte dukko bara, Dongso lila or, dukkuan barer, sobasal barer. Sobasal barer. Tole ei je jormo or hitte ami, ei je jormo onar mul karonan siyen, obidya niboron dakki trishnai bannye, amare iri no der dugottun. Ei duti karone songsarot guri guri sobasal bare, ekbar jonom lole je dukkani pebar, se dukkani pei. Raja oleyo duk padon, hagoye oleyo duk padon, bhante oleyo duk padon, dhoni oleyo duk padon. Hiya? Jormo oyede. Ei jormobottun suru oye amar te dukkan. Ikke raja obo tare. Bedi grosto duk padon na noi? Buro ane je din din. Mittu ar din din lora. Te haje amattun ei dukkanittun jadi maji mukto obatte jene je Buddho jiyan hoye, sari arjo sottobo jokkon porjonto no janibong, totokkono songsarot bongi pebong. Songsarot bongonan dukko, bongonan ekka bondo guribar chesta guri. Hodok kuttunga, hodok bongodonga. Edik guri bonge bonge hotta Bhogoban Buddho upoma dede aro Osto Sutro bot. He bhikkhugon, ser sagoror jol bejobo, naki tomar priyo biyog, opriyo songjogune je sogor pani peleyo, se sogor pani bejobo? Bhogoban, ser sagorottun besi obo, ami je priyo biyog, opriyo songjogune je sogor pani peleyo. Edikke jormobo tumi so, ode, ode, ode amar je priyo biyog oye, hoi priyojon areye, opriyo songjog oye ama idu, sekke je sogo pani pele peye, sogo pani pele peye, sego sogo pani hotte, ser sagoror panittun bejobo. Mui agedi ekka baja baja guri sinte gocchong je. Idani ekka gobir guri sutro bar bar porjalochona gobesona gocchilung mui. Agedi ekkena sondeho elo mor hodanor proti. Idani borsa bajo bidire mui ekka clear oyong iyen. Oi, ami je songsar berede, je sogo pani pele ecche, ei sogo pani ser sagoror jol hi, settun odik ami sogo pani pele ecche. Tumi so jormo, hidikke jormo dharon gocche, aro onek karone sogo pani jore. Hidikke jore upasok, dilemma rogor karone. Jontrona mane soppot gotton, sogo pani peladon. Onek somoy hitte aran sogo pani, tar sompotti hariye de, binas oye de, nosto oye de. Se sompotti te sogo pani pele pele songsarot jonmo oye, muri jeye. Onek somoy ma areye, se ma arene sogo pani peleye, hoto bap areye, sogo pani peleye, ji areye, sogo pani peleye, po areye, hoto mok, hoto nek, edikke songsarot bereye te te areye. Ei sini areye, sogo pani ani bareye. Ei barade, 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 ser sagorottun bej bile sogo pani pele ecche. Ar hodok sogo pani jorebong. Buddhor bani judi no parle mani, ei songsarot aro pele dibong sogor pani. Sogor pani ar pele hebong. Ar noi sogo pani pelebar. Ikke bekkani pujjo Bhogoban utpotti oye. Buddhor sikkha Tripitokottun dale pher. Ami se sogo pani pelena bondo guribar chesta guri. Jate sogo pani ar pele no pei para. Jonme jonme sogo pani pele ette ette se sagorottun sogo pani pele ecche. Sudu ki sogor pani pele ami? Ami je bile mar dud hei ecche. Mui je jonom loyong, protteki jonomot mattun dud heyong. Se dud bile se sagorottun mui se dud hei. Ek ek sotto jekke jonmo loyong songsarot, se songsarot ene se dudani hei nole se sagorottun bej. Se sagoror panittun bej ami dud hei ecche. Sudu dud noi, je haba heye, se haba heye roktani judi roktor golle, se sagorottun bej se rokto obo. Hokono huguro nei, hokono guruo nei, hoto moj, hoto praniyo nei, manujo nei, je rokto, rokto jocche ama golattun. Ser sagorottun bej ama gola rokto juri jiye. Ar hodok jorebong ami sogor pani, hodok jorebong gola rokto, rokto. Hodok habong ami dud, hintu mukto oi no pari. Bar bar songsar mane guri guri age. Bar bar songsar guri guri age. Ei je ini songbek jagebatte Buddho desona dede ini. Songbek utpotti o puribo. Songsarot bellai niyamottun laga puribo. Thik thik amar songsarot bhromon gotte gele je hissu manuj lab pabi oi. Emon ekko sotto nei, Buddho hotte pudole no tor bap noi. Buddhor dristibhongi dhori ni sele, ei ama Raja Babu daiyo mor bap elak, Munisubha Babu daiyo mor bap elak. Buddhor dristibhongi jodi hole, muiyo ekdin tarar bap elung, tumiyo mor ma elak, bap elak. Songsarot bhromon gotte gele je, emon ekko sotto nei hotte bap noi, ma noi, bei noi, bon noi, po noi, ji noi. Prottekti sotto ami attiyo elong. Jormobhog parok ode, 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 ode ami huduro jekke jai, hodat guri jai pari oi, amar sa sriti dukko oi jai. Ei siyot je sotruta achoron guri, othocho ekdom bap elo more hoto poron pojon diye lega pora diye, bidde sikke diye, mui sibere habongor. Sibe ekka huro nejor meye, suro nejor meye, mojo nejor mottun haba har. Othoba manuj ecche, tare mui hingse guri dugot pelebar chesta gorongor. Ibe ek somoy mor do bap elo, ibe ek somoy mor ma elo, hodo bugot dud habi, hodo motte jibon rokke gocche. Se mare mui habongor, se mare mui huti gorongor. Ei sitte Buddhor ekkan hoda, "Sabbe satta sukhita hontu." জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, Buddhor ei ekmatro bani hitte. Ei dristibhongi tumi honge, Buddhor ini jene pittimir honokko sotto tor noi. Prottekti sotto loi mor ekdin songho oye. Prottekti songho loi mor ekdin milon oye. Tomar loi hoto jekke iyot nari jonmo ela. Hoto nari jonmo ma, bon, istri oyon. Iyun jekke morot jonmo ela tumi, hoto bap, bei, neg oyon. Enekke guri songsar lab padi ole, nikot jonmo jekke somporko an thai, dui ek jonmo bidire, tale dega ole hi hoj pabi lage, hi gom laga lage. Nikot jonmor somporko jadi manjor somporko doromoro gore. Otit jonmo judi hoj pabi jinissan thai, dui ek jonmo bidire, sekke dega degi ole gai gai bidire hoj pana jagi. Ei je Buddho hoyede, অতীত জন্মে যদি ঘটে থাকে প্রেম প্রীতি ভালোবাসা, তৃষ্ণার বন্ধন মধুর মিলন, প্রগাঢ় মোহের নেশা। ভব ভবান্তরে দেখা হলে কভু একে অন্যের সহিত, জেগে উঠে হৃদয়ে স্নেহ ভালোবাসা, দেখে হয় বিমোহিত। সংস্কার বশে হয় আপনা হতেই তীব্রতর আকর্ষণ, এসে পড়ে চিত্তে মমতা লালসা, অতর্কিতে গ্রাসে মন। Hotat guri ta monan gai guri felebo, hari lobo. Tar siyen purbo jonmor ek loge theye, ek loge royon, hoj pabi elak, chitte dega diye onar por, tar loi sei somporko aro punorai jagi utte. Otit jonmo bile jigun amar somporko oi, kella padi oye, Buddho ta sigun bicchej goro. De otit somporko loi jodi amar somporko oyon di, sigun ortho bicchej guri paribo. দর্শন মাত্র মন যারে চায়, দর্শনে যার প্রসন্ন অন্তর, প্রাক্তন বান্ধব জানিবে তাহার, বিশ্বাসের পাত্র সেই মিত্রবর। Sibere judi bicchej gorot, no thugibi. Te khoti no guribo, tore bar bar upokar guri debo. Tor goman sebo de, tor harappan no sebo. Iyen ek babotte amattun hojpadi jagede, purbo jonmor hojpadi thele, bortomane jibonot hojpadi obo. Arokkan jaga hitte gurinei, judi ei jibonot keu karore upokar guri thei, hoda loi, tenga loi, ham loi, judi upokar gorle hotte Buddho, tar loi ekkan hojpana bile jagi udibo. Dudi karone manjor jibonot sohojei hojpana jagi udibo. Jemon panittun poddo phul jekkene udon, thik tenik gurinei dudi karone manjor hojpana jagi udede, otitor somporko, bortomane jodi tarar upokar jinissan thai, ei di manujor moddhe hojpana jagi udibo. Te enik gurinei amar ei bhobo songsarot guri guri adi ei dugottun mukto oi no pari. Ei je ei dukko lage jana, dukkan no janile tui dukkan thik guribar ase nade. Ei dehoan jodi tumi suk ho, ei ponchoindriyo suk hole, ei siyen thada maya de Buddho hoide. Muloto iyen dukko hijeni dorson gorana age. Deho ebong mon, ei je ponchoskondhore dukko hijeni janana. Hitte iyeni bekkani ek dokke no thai, poribortonsil, sob somoi bodoler. Tumi mone tomar ruppan ek dokke age, tomar chittobo ek dokke age. Onobroto chittobo bodoler, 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 bodoler. Onobroto deho bodoler, bodoler, bodoler. Ami mone hoi, heyan ek dokke age, monan ek dokke age. Ei iyeno ta ham ta gore bodole, hitte onek somoy, bile kidney nosto odon, bile liver nosto odon, hitte nosto? Nosto odotte de balok dinottun gurinei. Sulani dubo, sulani page, nokkun lamba odon, mui do indi onubhob goronge, nokkun habong hoidin pore, sange nokkun gai gai, ebo thik guri. Sulani habong hoidin age, hakka sulani hala oi. Iyot pabonge, o, Buddho jiyen hoye, onitto, onitto, onitto jinis. Sudu ki sule poriborton? Na, amar dehor moddhe prottekti ongko, upasok de, prottekti ongko amattun poriborton dige jar, dhongso mukhe jar, binaso mukhe jar. Ebong ei chittoboyo onoboroto uder porer, uder porer, uder porer, onek somoy honokkan nei, ekku age sinde gocchong, hurut guri aranga mujhe. Ar hudu gelo? Ekku age mo monot age se jinissan, ikku hudu gelo? Onittor kobole siyen aji jeyegoi. Ei onitto bidai dukko hoye de, dukko, dukko. Jemon ei je amar bedi jontrona par, buro, sini tumi no so, tobu hitte por. Onitto hoine se dukkan suru oye de. Mui no sangotte se jinissan buro obak, suloni pagibak, pire duribak. Mui no sangor. Tobu hitte sini pangor. Onitto hoine to sini hitte potte. Judi sini nitto thedo, ecche tomar bedi jontrona no thedo, buro dukko no thedo, mittu dukko no edo. Ecche Raja Babu dai homorot belbani no theda. Tar karon Raja Babu dai onitto kobole. Onitto tarare ei jagat posiye goi. Tara ami keno elak? Ami keno elong? Onoboroto ami poriborton agi guri. Idulungi. Ei je olode dukko. Jiyen onitto ebong dukko obo, siyen tomar noi. Tomar judi odo, ecche tomar hoda suni. Mo hiya, mo hoda no suni. Umuccho no guri kole umuccho gore, jar no guri kole jar gore, pet no guri kole pet puri, aga no guri kole aga eje. Ei je iyeni mo hoda no suni, hoda no suni. Ekbaro mane no alu mo hoda. Ta ham te gore, ta ham te gore. Nijor noi, hine mo hiyan mo dokke mui guri no parongotte. Iyenore hoide onekta. Tole ei poncho skondhore onitto hijebe degana, dukko hijebe degana, onatto hijebe degana. Nijor noi. Bonobhante hoide, আপনার নহে বলে অনাত্ম। ইচ্ছে মতো পরিচালনা করিতে পারে না, পারে না বলে অনাত্ম। Oi, ei dehoanore ami icche moto porichalona guri no pari. Te mui sange arokkan, eto bojor songsar gore para, hono hono mile morode. Ikko bajia hotte more, te nadin dekki. Prai 57 bojor obo ei muhurte tar ayu. Hotte bhante eto bojor onek lo songsar gollung hor. Mon ekko monan mujuri no pelung. Eto bojor songsar golla, hoide mon ekko monan duri no pelung. Moi duk prokash gorotte. Henikke mon. Te muiyo honge ha upoma andoi. Ami eto bojor porjonto ei heiyan doi agi. Kintu heiyan hini no parlong. Ei heiyan je hoto hajor, ami hoto gom babi, hoto dol babi, hoto susti babi. Asole pittimibot judi hono ekkan hajor jinis thai, heiyan dokke mui no degong hajor. Iyot hi no sore tui hajor jinis? Gu lagile gu pebe, mut lagile mut pebe, rokto, huj, gam, sep, mas, gojje, pedaduri, sul, hej, nok, dat, sam, ar, mogoj, mada, gutte, pedaduri. Ekkan ni gom ni gutte. Ekkan ni gom ani Raja Babu dai, homa yo. Ei jinissan ami hintu sini no pari. Ami hi ere babu hi? Susi, sundor, ami hi ama iyan dol, sundor mui. Othocho goda sara hajor, ei jinissan onitto, Bonobhante hoi, sotto sotto arana, dukko, onatta, osusi, grinito, muktir bigno karok. Ebong rogor factory ibe. Factory, factory. Iye rogor utpotti oye ei hettu. Ei rogor factory. Tole ei deho jekke jekke babibo te, sekkene te dehoano te asokto no oide ar. Ei dehoano pap no gore de. Te ei dehoano tumi joicche hoto kichu habor. Ikko manuj mittur ag porjonto jodokkani saban guni hoto tenga se thek gore, heiyan dode, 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 dode. Je hono din poriskar guri pacche. Ecche do ye hille hajor oi, durgondo bairo. Ei hiyere habade, habade, habade. hoto era, hoto jinis hela. Hoi, heiyan je ta ham de gore. Heiyan eto habanar por, eto gadanar por, eto jotton goranar por, je honange por, honange por, honange por, hono hoda no sune. Tahole ei heiye loi tumi hittei bhog goro? Ei heiye tumi hare hare duor? Ei heiye agunore pale dotte. Ei heiye deho tumi agunore pale dotte. Agunore hotte, ho, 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 ho. Era maje ho. Mode bange ho. Era maje ho. Mode bange ho. Hokta mokta goro. Ranga janga goro. Jekke muribe, siyen olode mon. 1 ghonta se oi jabo ei heiye. Je heiye loi tumi icche bhog soler heiye loi, se heiye fele jeba. Se heiye attiyo fele diba goi. Ei heiye attiyo hana hadi gurinei soba sola nejeba goi. Hoto sogobani felak koi, diye, ei heiyan se se. Hintu agunan dibo, hei, agunane dibo, hei. 1 ghonta bile pholona ar nei. Tor sinno ar songsarot kichchu nei, kichchu nei. Hitte mui se heiyan pap gollung jibone. Mui tare no sinilung. Songsar gorte para tar loi. Upasik obo songsar gorte para tani kolo no sinilung. Kintu muiyo no sinilung. Oneke 80 bojor hoyto no heiyan loi royon. 70 bojor, 90 bojor heiye loi agon. Kintu heiyere no sinilak. E heiye asole hi? Deho asole hi? Deho asole dukko. Iyen onitto, iyen duk, iyen nijor noi, iyen hajor, iyen osuchi, iyen duk dibatte bana, duk dibatte. Ei dugo tola, ei dugo tola. Iyen jodi ami duk digi, tole dukko huttun utpotti ese toge bokkini. Iyen jekke gyato obo, Buddho hotte iyen gyato o. Poncho skondho bore gyato o. Rup, bedona, songga, sanskar, bigyan. Iyan hoide ponchoskondho ni, ei manuj ba nam rup, iyan tumi hotte. Rubor ki? Rup mane joro bostu, iyan sobko poriborton thebo iyan. Iyano poriborton oi. Bedona, uder pore, uder pore, gorom lage, duk pe, thanda lage, suk pe. Hakke suk bedona, hakke duk bedona utpotti oi. Songga to sinette. Ibe bele phul, ibe bele gaj, ibe bele baj, iyan ranga, iyan hala. Songga to sinette. Sanskar olode icche. Iyan guribar mone hor, uban guribar mone hor. Bigyane siyan janatte. Janibar kichchu nei amar bidire, bigyane hoba ji. Honekkan degana sata jai, honna janatte. Seta bigyane janatte. Chitto janatte. Ei bigyano poriborton or, songgayo poriborton or, sanskaro poriborton or, rupo poriborton or, bedonayo poriborton or. Changing, changing, changing. Hono ekkan sthayi nei. Bekkani poriborton. Ini dile gai gai dukko utpotti oi, gyan utpotti oi, onatto gyan utpotti oi, ebong ei dehoan osuchi jekke digibo, ei dehoan noi thedo noi, ei dehoan noi thatgotto noi, bhogotto noi, karon dehoan jekke mui bhog gurim ta obode, se mui loge guri jeyongoi, kintu ei dehoan mui thei jeyongoi. Tumi je dehoan bhog goro, jedokkani bhog goro tumi dehoan loi, ei jibonan phele di jebagoi. Kintu je kormo sristi oye tomattun siye, sei kormo ekka tho, sei kormo tho, bad bagi bekkani tho, bed bagi tho. Ei songsarot jitte hono ekkan thor noi. Jini degor, jini bekkani boro jinis ko, boro bhante hoide. Tumi jini degor, mor hor, beboharik sotto thik age, kintu bekkani tho. Karon mone sini bekkani phele di jeyong. Ekkano soman no obode. Jama jomin, jaga jomin gor, huban hotte tho. Muri gele di ibede, bekkani tho. Jaga hinor, gor hinor, aro hinor bui. Muri gele loge guri huban nibe tui. Proshno gorle hi uttor diba hobo? Jagayo hor mor, gorano hor mor, bekkani hotte mor. Hintu muri gele te degede asole ekkano no tho, ekkano no tho. Enekke songsarot jormo lonei loi hoto kichu pele ecche. Sudu ei jonom ki amar raja obode, raja elakke? Buddho dristi osongkho hajar jormot enekke raja guri ecchon. Se jonomot sini pele ecchon tara. Sundor deha elo, Chakraborti raja hoto elak, ami elo. Se deha hudu pele ecche. Se jormo sompotti hudu peye, se jonomot oye. Hoto sreshti onei jonmeye se jagat. Se sompotti hudu peye. Se siyen mottun mono buddhire hitte, Buddho ikko sukhito, sukhito ikko hoide, sukhito. Ei je hotta bhikkhugan tumi degor, sukhi manuchunore. Jemon sukhi manuj ami je bortoman jeni rini sei, amar raja babu dai, Moni Soban babu dai, bortoman jugor moddhe. Dhone sone tenga poije, apore bekkani di tara. Sei to bortoman jugor. Sukhito manuchun tumi dekko Buddho hotta, bhikkhu lok, he, Bhogoban dekke. Tumi siddhanto loba, bhante lok, Adi onto ei songsarot jonom no delode, tumi edokke homma, tumi sugi ela, tara dokke. Tara dokke bhabibade tumi ek somoy ela, sugi ela, sini hudu pele ela. Ei ini raja babu je ta pele no jebo ta, je ta, jeni sompotti ni raja babu ta pele no jeba, pele jebo. Manujo babu pele no jebo, pele jebo. Karon senik guri osongkho jonom tara pele ecchon, mui pele ecchong muiyo. Muiyo hoto hoto jonom raja elung mui no degongotte Buddho mote. Hoto dej sason gocchong muiyo hoto. Hintu mui sini no degongor. Jodi se jatisso gyanan thedo, ami eke eke hobor pani, hoto jonom loi ecchi. Haje enekke sompotti, enekke raja, enekke dhoni bana ei jibonot no. Haje aro osongkho jonom tumi sini ela. Ittume dangor dangor ela. Khomota do. Ei jibonot do olpo shokti bola, amar raja babu dagi. Hittume prithibir gom gom raja ni aro shokti do raja. Tara shoktittun tara shokti dangor, tara shokti tara dangor. Tara punyo shokti bej. Ta mui honge, amar raja babu dagi punyo ekkena durbol bilan. Tarar enekke tarar olpo shokti somponno raja. Jar punyo shokti bej, tarar bile shoktiyo bej oi, prithibir bugot tarar. Sob dige tarar, prithibir bugot tarar. Tara jos kirti man somman di, ojono tar shokti di ho, dhon sompotti di ho. Te ini bana ek jonomot no pei. Prottedi jonomot peye, pele ecche. Ei kormo loi, bhumite kormo loi, kormo loi. Kormo bo ekmatro mor, kormo bo lega tor. Bekkani por, bekkani por je babibo, kormo gotte torebo. Sinte guribo. Hi ham gorongor? Mui jibe loi bongongor, sibe do mo loge jebode ekmatro kormo bo. Mui hi gorongor? Ei sigunotte ekmatro siyonge, ei punyo ham taratte, tara doran nei. Pappani gottak doran, punyore tara loran. Ei punyore loran hine, punyo lab gurinei tara, punyo loi muri jan. Moranor por ekkan gom jaga doro, punojonmoan pan. Jotokkon tista hoi noi, totodin porjonto se punyo loi suge, suge joni than. Ei jinissan mattun dukkan sitte jana porette sini. Dukkan jani noi, dukkan huttun putti oi. Se jinissan pele dena. Huttun utpotti oi dukkan amattun. Ei okusol papottun. Trishna dara okusol guri pap guri. Ei sittun amar dukkan jonmobo suru oi. Tole se dukko nas karona ami togei dukko hilo nas guribo. Ei sil palana, bhabona gorana. Ei progga darai amar ekmatro se dukkan nas oi. Ei je nirod sottobo hoye ebong je dukko nas oi, siyen olode sil somadhi progga darai dukko hon nas oi. Ebong dukko jekke nas obo, siyen olode nirban. Ei siyen olode sakkat guribatte Buddho. Je upasika bo hoye sari arjo sotto somporke desona dibatte. Ei dukko sotto le gyato ona mul aman edotte boktobbor moddhe somudoy sotto bo pele dena, nirod sotto bo protyokko, margotto bhabona arokkan ke umile raja babu dai jiyen ekkan hode mui sunyong. Mudita somporke ekkana mone oi, tumi hoiyo raja babu dai o. Aro upekka somporke ekka hoiyo. Te hono mudita sibe hi? Mudita. Tar biporit hi ekko age? Muditar biporit ekko age. Irsa. Tar biporit mudita. Tole irsare sini sini amattun muditare sina poribo ekkene. Irsa hi? Porosri katorota, irsa namantor, onyer sobhaggo roge jala nirantor. Poroninda dosarop, bipod kamona, porosri katorota, ihai bhabona. Mane porosri katorota bolte poror lab, sotkar, unnoti, sribiddhi, jos kirti digine tar sojjo no oye. Te sini gom no paide. Ta mudita hi? Ikko jaga lab, sotkar, man, somman loi jos kirti loi hebo. Huji oide, huji oide. Ei mudita gunan pithibir bugot hubi durlob. Durlob kene naki? Ei mudita hin manuchchune tara jonmo jonmantore probab hinone pithibit jonmo lon. Tara ham olode probab hina one, probab hina. Jara bile mudita somponno manuj, jonmo jonmantore probabsali one, probabsali. Tara pithibit bugot mada ugure than dide tara. Hitte? Manjor lab, sotkar, unnoti, sribiddhi tara onumodon gocche de. Hujiyo pacche de. Se punyor phole tara jonmo jonmantore manjor ugure kortritto goroni, kortritto. Mada ugure than dide. Sason goroni di. Tara hoda sunibar nei. Jigun bile poror unnoti, sribiddhi, jos kirti digine hingse tuliba. Jonmo jonmantore probab hine obak, tara somanot hono jone tara no gunibakke. Higo jonom lobo manob kule jonmo loleyo. Tarare hono jone guni dak noi, sogot no bajabakke, no gonyo mone bakke se manuccho hono somman nide se manucchunor. Jodi tumi ei porosri kator jinissan cake guri no paro. Mudita ottonto ekkan gom gun, iyeni jattun tattun no thai. Poror unnoti sojjo guri no paronne bej, ikke ama ini sini besi probab dega jar Changma-uno moddhe. Ekjonor bale ekjone jei no paron. Ikko dole dale ene sotto no nai. Tare hene pelem sole, bole, kosole, tontre, montre, dik guri pari, tare mui lamim, lamim, lamim. Ibe ole amar jador sompod, jador sompod, amar manuj eta udok, ami siyan no sei. Ibe jodi ekdin manujor moto manuj oi, ekdin tar dara hoyto onek kichu upokrito obo, onek labhoban obo, ami siyan no sei. Ami sei de, tare mui hene pelem, hene toledi lamem, hene dugot pelem. Ede guri irsa jinissan amare puro side gore jattore. Obala dikko driver jeye. Hode bhante, ei Changma jatto dan noi tong para hon. Ekka agelung hon. Bejara ekka to driver gore, dibe diba har. Ei songsono sokto nona rek gai. Pele pele bak tare, toledi pele bak. Dole tole ekka se driver gulung. Hingse sigar, sotrutar sigar, otte kini. Ei Changma jatto noi tong para hon. Omohodo hingsuk kor, ei ama Changma jatto. Balet ami de no pari. Ikko balet gele ami tare hene pelebong, ami je chesta guri. Te hotte, sini do hangara akkol. Hangara akkol henekke, boiyot pocchonge mui je Buddhor sotto tumi ekkena gobesona goccho, mui ikko lekhokor boi pocchong, bohut age lekhokor boi, lekhok hoda monot nei, hangara bile gamanat thole, dagi dono gore. Tara de no paron de. Hiya, ikko hangara utti aro hangara duri lamai. Siyot polunge mui. Te sen ekka porikke sebar pore hor hangara hi no hoi. Asole hudu sotto. Mane ikko hangarare aro ekko hangara duri lamebo. Te se mor bastob, bottom jibonot mui ekka proboijjo nei, Bangla jaro bidire elo. Se Bangla jaro bidire duri gorome, buru gajor tole hakkon babana ottongoi. Te kol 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 pani ade. Se paniyan srot tine se onitto sintiyan mui dikko. Pani sedokke guri lamer, mor ayu nitto hoi jar. Ei se sinte gotte gotte sanga ekko gadottun ukko hangara nigili age. Te pune pune arekko hangara lungi. Iyen olode mo jibonot ekka protyokko dorshoniyo ghotona. Bangla jaro bidire jekke elung se monot. Ei siyot elunge utte utte ikko hangarare arekko hangara duri lamai. Orthat utto mage ekka duri lamai. Dojona pojjon udi no paro. No dilo de iri. Dobo hangara pojjon se paniyan. Te se kahini purine gobesona silung. Iyan do thik age, hintu gabalabo iyan do mui ekhono do protyokko no gorong. Je gabalabot tole hangara udi no paro ikko, ikko gele ekko duri lamai, ukko gele ekko duri lamai. Ei irsa jinissan olode hangara dokke. Ama somajot, ama somajot hoyto akkol ami hangara akkol. Ami ikko udok, ami se jinissan no sei. Ami se tare lamei, ami tare tole dugot pelei, ami se tare bipodot pelei. O bajo bajo, sini no gorana, porobalttani hoj pana, porobalttani hoj pana, gom pana. Mui do honokko bhikkhu, jekke dole hebo. Mui huji onge. Ibe amar dhon. Ibe amar sompod. Jekke digin Tripitok sastro sikkito obak, dole dale hotton. Lekhok, sadhok, onubadok. Ei je bhikkhun agon, hobi gom bhikkhu. Sin jekke mui degong. Mui amogong, sigon sigon amattun sele probojjedi. Othoso ami tara sigi bago ek bago noi mui. Mui tarar gunani digine mui amogonge. Etto dol dol lekhok agon idu ama idu. Ei hiyongot ikko lekhok age. Khub sundor lekhok. Ei hiyongo idu. Jar lega porle gaga mon jurai. Denedi ikko age mor soddiyo bhante. Lekhok. Ei je Koruna Bongso, koto sundor lekhok. Ei je onubadok igun, ek ekko ebong mui Buddho sasonot, Bonobhante sasonot ekko ekko rotno. Hintu ei rotno no gotton jotno. Ei rotno no sinon, ei rotno sini no pari. Ami ei rotno obohela guri. Iyen jodi ekkana jotton guri pari, onek kichu pebong, onek kichu pebong. Tara lega pore mor, legani porong mui tara legani. Mui mon juro guri mui tara legani porong. Mui potte potte mui babong. Igun do amattun onek hojolo. Igun do mottun onek hojolo. Mottun uodi hom paron. Hintu tara mottun onek hojolo igun. Mui tara dine huji ong, sini huji ong, huji ong. O, uduo honge uduo. Ami ekdin no thebong. Tumi dogong. Ei sasona tumi duri age bana. Ei je janga mui onek rotno ei jaganot roi jeyon doi. Hi no sebe iyottun? Lekhok, onubadok, sadhok, jasok, bekkun tui rotno. Ei jebe ei jaganot. Ei tumi ei rotno jodi tumi jotton guri parode oi, upasok upasika homme tumi no tubiba. Pora no heba, no turiba, tumi joi oba, odonyo udiba, igun rotno, rotno, igun tomattun sina poribo. No sinile siyen ami no guribong jotno. Haje ei rotno undar sori potte jena har daitto. Choturpotto daitto na har. Tumi olode pani diye, tumi olode pani diye, hudu ikko gajot judi pani no dile se gaccho muri jai. Gajot judi pani no pore, pithibir hono gaj baji no pariba. Bristir obolombone ei pithibir pranigun bajonne. Brikko ho, manuj ho, bristir dara pithibir sotto bajonne, Buddho hoyede. Tole judi pani no pore se gaccho din din muri jeba. Ikko gajot judi pani dottoi, se gaccho bishal mohiruo bor gaj obo. Se gacchottun saya hebe honna? Je lagabo se gacchottun saba boje hebe. Kisokko se gaccho saba hebai. Hodo ikko bot gaj lagai, dangor ikko bot gaj lagebe. Settun saya hebe. Ei bhikkhune tomare homme ikko tara gaj dokke. Se gajot pani dalo. Pani dala daitto har? Upasok upasika pani dala daitto. Pani hi? Sari potto olode pani. Ei sini debo tomattun ani. Sini debo tomattun ani. Tara jodi sini no pan, ei bhikkhu songho thei no pariba. Tomar upor nirbhor guri amar jibon ani. Ei je 26 bojor mui par oyonge Brahmacharya jibonot. Tomar hana hi? Manjor hatto hei. Ei je Brahmacharya 26 bojor mui otikrom gojjong. Bek manjor hana, manjor sibor urana. Ecche pani do hijeni Bonobhante ecche udi pacche de. Ecche tomare hoyto ei sikke di parongor. Ei gacchor asroy hoyto siyot onek saya padon ecche mui sindi agong hijeni. Je jaganot agong, onek asroy padon ecche se jaganot. Se gacchot pani don bilinei, siyong dedon bilinei, daru dedon bilinei, ghor dedon bilinei, sibor dedon hijeni mui tigi agong. Ecche tara jinis no dina, ecche mui ei Brahmacharya jibonot mui tigi no parongor. Mottun ja hulunne goro. Tahole tomar proti ottonto mor kritoggota. 26 bojor Brahmacharya jibonot more bol do. Mui je chiro kritoggo mui tomar proti. Honodin mui kritoggota mui iyen thuk guri guri noi. Je upogar mor tumi gorla. Hono ma noi, igun noi, bap noi, bei noi, bon noi, nohe nohe habeyon. Hodo sojje sojje habeyon. Ecche binoyo, eno mari para diyo. Low pressure, binoyo ekkan mappo. Low pressure oye egon. Tara amacchettun nidilak, mo bonji, bon bujjiyon, nadin jekkon guri dibono. Nidilak mal mangso boda, siyeni hilung boda. Te ekkena hilung bol, te hobar motte boda. De, na ole eno ero toye, din jekkan bhangalo dan no jang. Tin din matro bujjone. Tin din gurinei, bedare bokkore lo marer mo. Te hotte amada guri thang gocchon, no gele hi hobak? Jang, ekka adori bakkan sang. Karon henekke bana nang sunyonge, adori bak no degong. Ei sai bara eje bara, ei muloto hosto gele ei jong. Aro hi emon duro panga ekka digi nala. Sindi bacche gone pagotto yongo, hamakkai jani jana. Ini hene guri mana. Indi puri jega mor bol. Durbol oye de hoan. Bacche ola binne mora si maj mangso boda habi gongotte. Ei habene oi tara bonor gottun jiyon, se mo attiun jene je habelak koi jekke saline habelo, mo daibo paine bu, medical assistant nu, haje banje saline ha. Ei ekkana hene hei, ekka gom dilu. Te ekkana ai idu ene saline mani dila, henu. Ekkana bola loi, te no mari na boi. Ja holung, battery bo bek pure ecche. Aro hine idu joma do puribo, ecche re do side puribo. Te do gom lagatte ecche, nuo nuo jagat elung. Sobche gom lage, nundre laottene mo mujungot, Raja Babu dai, Munish Babu dai. Ei Munish Babu dai ekka bichitro dhormo pudi, hom mui, tara giri moddhe. Bichitro dhormo pudi khobore tara. Ar Raja Babu dai hodan ekkan sundor gom lage mottun. Tara hodani prottekti hoda mui mon disulung. Khubi gurutto dong. Khubi monojog disulung tara hodani mui. Tahole amar jadot ikkana manuj utto. Tara dokke manuj jodi muri gele oi, khubi bhoyaboho amar jadot age, khubi bhoyaboho age. Ei bappeun jodi muri jan, ei jattor obosta tumi degiba. Ei jattore ei unikke gurutto no dedon ei bappeun. Ei bappeun hi no sinodon, ei bappeun gurutto no dedon. Ei bappeun jekke no thebak, sekkede hani hani toile no thebak. Ei bappeun jekke no thebak. Ei batti ar ei jagat sohojে jormo no lobak. Ei batti sohojে no lobak. Bobissote din din bojong obakke, sum jebakke manuj, mui goma jana gorong. Din jerik guri ejer, tomar puo nadino ji obosta so. Hiyonga mondir jebar no jan. Bhikkhu songho salam no goron. Onusthanot jebar no jan. Bana ikkine hiring biring ani bek dhormo sikke nei. Iyunor mottun aja nei, bobisot iyunottun siyong heba. Te hotta bobisode, hotte siyong heba aja nei. Ekmatro dotte siyo mane hebo, mane dotte siyo. Ei je ora dotte siyo mane hebo, hintu hotte siyo mane no mane. Hiya, ikke milebo gumottune 8ta, 9ta, 10ta. Ei, tomar ebak mobile an noi, 11ta 12ta dot, ebak mobile doi, 10ta 12ta gumottun. Ami hei binne 6ta pani oji ho, honna hai bo ho. Boroi bipode jana matte. Boroi bipode jana. Te amatte bobissote pani oji ho, bad di puribo ja sanga. Ei dibecche jiyong hebele pelong, iyo muri gele goi, je bono matte lab piyon ubasi un jun haba don, iyo muri gele hintu hub agacche age, agacche age. Te haje ei sujukko tomatte jati badi dugottun mukto obar chesta no ole amiyo toa hebong. Amiyo chesta guri jati badi dugottun mukto obatte tomar daitto tumi halo, ki tomar sari botte ekka tumi goti no do. Sari botte dena tomar daitto, tomare gyan dena, dhormo dan dena, obodan dena amar daitto. Amar dan jodi ami di, tomar dan jodi tumi do, tomar dara ami upokar, amar dara tumi upokar. Eke opor puribo guri songsar sagoran paro na. Noka maji nikko somporko, tomar loi somporko amar senikki. Somporko jate amar ajibon otut thok, somporko jate bhangi no jok, chirojibon ei somporko jate amar thok. Sroddha, doye, meye, hojpana, iyen jate amar ajibon tomar loi thai para, aji no jai para. Eke opor puri puri ami dugo sagoran paro oi pari. Tomar bekkuno suk ok, mongol ok, joy ok, ei ashirbad dinei mon jasonai thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddheyo bhante desona sunine gyanan prodan oi gelo amar. Ar ami tare koyekdin ar hoite aro tui amake honani amare ei je dhormo dan dibo. Se dhormo dan oi amar bektigoto paribarik nirasar unnoti obo, unnoti obo. Se khetre mui sroddheyo bhantere mor pokkottun bekkunor pokkottun osesh osesh kritoggota srikar janaim.